a Jesu i nuntakpih thu, ama i lungsim puakziate nei a, ama i nuntakpih thil tawh nungta a kalsuan a, hih kha lam picinna, siangthona, Jesu tawh kisutna, nungzui suahna, tua teng tawh nuntak a kikhel totona pen Pasian a lungkimsak a namtui a hingtang biakpiakna hi. Amen. Topa hehpihna tawh gen nop zong tam mate, kimuh lo zong sawn in ah, teci zong pangpang leng zong nuam na ding hi ven ahi zongin ah mate, teci pang ding a hong pai hi lo, kei teng pang dah phot ning in ah mate, ahi zong den ciang kisap le Topa hong lah bangbang in ah, cin in ah, tu laitak i khuahun ahi zong mate, i leitung kalsiam zia i et teh, leitung pen khantohna hi taleh, siatna hi taleh, hoihna ahi zong mate, kikhel mahmah, kinawhkhel mahmah hun hi in ah, a diakdiak bang mate, 2020, 2020 khit, Covid khit teh bang na khempeuh hong kikhel hi ei na. I sangkah zia hong kikhel, i laisin zia hong kikhel hi, i nasep zia zong hong kikhel hi, i biakpiak zia zong hong kikhel hi ei na. Online pan a kipan in ah, bek tham lo in ah, tua khit teh i kumpi hong kikhel lai mate, i Pu Biden in campaign a bawl lai in ah, a kamciam bang ei ta, Build Back Better hi sisai mate, a hoih zaw lam pha ding ci kei in ah, tun kum khat le lang hi ta mate, a hoih le a hoih lo bang nang na thei ding hi lel in cin mate, tua bang gen nawn dan hi, i gen nop tua hi lo maw, ka cih nopna ah kikhelna, leitung a hoih zaw khel ding mate, nungkal in ah, hih the World Economic Forum te in ah, amau i kumsim meeting a nei uh, hih Davos, Switzerland ah, tua meeting nei in ah, hih the World Economic Forum te pen, hih leitung ah industry lam hi taleh, technology lam hi taleh, business lam ahi zong maw, hih leitung huih nunzia kipan a tuamtuam khempeuh ah mate, pil, mipil, misiam, miliante vive kikaihkhopna meeting hi in ah, tua takah amau i agenda pi pen bang hiam cih leh, tua tu nung kum sawm mate, tua 2020, 2020 ah amau i agenda hi The Great Reset cih tua agenda mah a tangtun ding a, tua pi, tua mah amau i agenda pi hi. Tua hi in ah, amau i bangci ding a gelna, a gel, amau in hih leitung pen bangci bang a kalsuan ding cih amau i genna bang hiam cih leh, hih leitung pen mate, Covid in pen ei opportunity hong pia hi. Hih Covid tungtawn in mate, i leitung pen bangci bang a reset ding, i leitung pen mate, puahpha ding maw, puahpha ding bek zong hi kei in ah, panpha ding ci phial ni maw. Tua bangin ah hih ding, tua a tangtun in ah, hih tua i leitung kalsuan dan tu kingah lo. Gam khat bek ding thei nawn lo, gam khat gam nih amau ut dan a kalsuan cih bang ngah lo. Leitung khempeuh, gam khempeuh kipawl ding. Globalist ei kan mate, tua authoritarian a cihcih. Tua dan a kalsuan ding in ah, amau bang pen 2030 ciangin ah, prediction ci mate, a upmawh a piang ding giat koih in ah, tuate lak pan in ah khat pen bang hiam cih leh, tu zawh kum 10 ciang mate, 2030 ciang pen nang bangmah nei lo ding, ahi hang lungdam ding, nuamsa ding cih khawng ahi amau i gelna maw. Hang in ah i cihnopna ah, tua The Great Reset pen bel view tuamtuam ahi zongin ah, muh dan a tuamtuam, khiat dan a tuamtuam in ah i gen nopna ah, leitung pen a hoih zaw a lam ding, a nuam zaw ding a lam ding, a nuam zaw ding a puahpha ding mate, i huih nunziate kipan hih ding cih amau i gelna hi, leitung mipil misiamte. Ahi zongin ah, i Lai Siangtho i et teh, amau bangzah ta a hoih ding gel hangin ah, tun kum nih bang pai ta, hoih lam sa in ah hoih lo lam bekbek hong manawh zaw hi ei na. Siat lam bekbek hong manawh zaw hi. Kikhel nading bangzah te lang pai hong in ah, a hoih ding ci hangin ah, i Lai Siangtho in pen a hoih ding lam sangin ah, a siat lam manawh ding a gen pen tu in ah hong tangtung tektek ta hi. Na, tua ciang tuni ka gen nop pen ei thu um mite nuntakna sungah, hih hun nunung sungah mate, ei bang lamah kikhel, ei kei leh kikhel veve mate, a koi lamah ei kikhel. Ina tua ahih manin tuni i gen nop pen hih i kha lam khantoh nading, ahih kei leh i kha lam picinna mate, tua takah i khantoh theih nadingin ah, i khantoh semsem theih nadingin ah kikhel tohtona cih tua thulu tawh gen nuam hang. Ina, kikhelna i gen teh, ka gen nop masak pen bang hiam cih leh kikhelna nam nih. Leitung dan kikhelna ahih kei leh, leitung dan kikhelna le hih Lai Siangtho dan ci ding, ahih kei leh biblical standard of change ci ding, ahih kei leh hih worldly standard of change mate, leitung i gen ahih kei leh leitung i cih kikhelna le ei Lai Siangtho i hong gen kikhelna, tuate gel tuni-in ah gen masa nuam. Bang hang hiam cih leh tuhun teh a diakdiak ei Zomite pen, Zomite bek hi kha ngei mate, Asian te pen society pen thupi a sa ngiat, mite muhna mate, mite i muhdan, mite i hong etna, hong muhna, hong genna pen thupi a sa ngiatte hi na mate. Na tua ci leh min tua hong ci ding, na tua ci leh na tuaten tua hong ci ding ci a, tua pen thupi sa ngiat a, hoih lo ci hang hoih mah hi. Tua ci hi takah leitung i kikhel dan a bang ciang hiam cih leh a puatham ahih kei leh hih i pumpi gamtatna a pualam ah a kilang thei teng ciang khelna ahih kei leh ukna ciang hi na. Mite muhna ah a kilawm a kituak ding, mite etna ah mate a kilawm kituak a pau ding cih tua hih i gamtat luhekna pen ukna ciang, khelna ciang hi na, khat lam pan ciang hih a puatham teng a kilang khia thei teng bek hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho i kikhelna leuleu ciangin ah bang pan hong kipan hiam cih leh Jesu Khazih gospel lungdamna thu, upna, sanna, tungtawna, sunglam pan i Kha Siangtho nasepna tawh a kikhel toto, kikhel nuntakna hi. Hih takah pen lungsim ahih kei leh hih takah i khuak lungsim ahi lo mate, Lai Siangtho i cih lungsim hi i nuntakna i bulpi ahi. Tua i lungtang kisaina i lungsim, tua gospel i lungdamna, upna, sanna tungtawn panin ah hong kikhel khel in ah, tua kikhelna pen tua sunglam ciang tongkhawm in ah a pualam hong lawh hi. Ahi zongin leitung kikhelna hi leh bel tua a pualam teng le a kilang thei teng mate, a kunmu thei teng khelna hi na. Tua ciangah hih Kha Siangtho gah i cihte mate, itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina a kipan mate, migitna cihte khempeuh pen Kha Siangtho nei kilkel lo napi-in, ei na, piangthak kilkel lo napi-in tua dana a gamta thei leitung mi tampi tak om hi ve. I mitmuh tawh maw? A kha bel nei lo, piang zong piangthak lo. Ahi hang en hoih i cih, gamtatna pha i cih, hoih i cih pen a nei zo, a gamta zo, mitmuhna a nei zo, thu um lo mi tampi om hi. Ahi hang ei pen i buaipih pen sunglam kikhel, piangthak kikhel ci napi-in a bang a pualam kikhel thei lo, ei na. I pualam lawh thei lo, tua hi a tamzaw ei buaipih. Tuni-in ah tua thu gen nuam hi hang, amen. Tua hi ciangah hih takah Lai Siangtho kikhelna le leitung i gen mate, leitung dan kikhelna pen kinaih mahmah, kibang mahmah napi-in kigamla mahmah hi. A sunglam a kikhel ahih kei leh hih Lai Siangtho i gen kikhelna, a sunglam a hong kikhel naknak le a pualam hong lawh hi. Ahi hang a pualam kikhel khempeuh a sunglam kikhel hi lo hi. A sunglam hong kikhel naknak le bel a pualam a gamtatnate zong hong lawh hong kikhel hi. Ni khat thu in piang kei, zan khat thu, kal khat thu, kum khat thu hi kei, tua pen a toto ding kikhelna hi. Ahi zongin ah a pualam kikhel khempeuh pen a sunglam kikhel hi lo hi. Tua hi ciang en i kha mi ta tehna pen tua a pualam muh theih ciang bek tawh i teh ciangin ah tua takah ki-short thei hi. Tuate thupi lo a ci lo hi. Mite muhna ah a hoih a gamtat ding, om ding, tuate thupi lo hi a ci lo hi. Thupi lua hi. Topa Jesu in mahmah zong bang ci ta, note i gamtatna pha mite in, leitung mite in a muh ciangin tunga om na Pa min a phat theih nadingun na gamtatnate uh ci lo in ah, na khuavak uh na kilangsak un ci hi. Tua khuavak pen ute naute khat lam pan ci leng Jesu hi. Amen. Kei leitung khuavak ka hi. Tua hi ciang hih takah Lai Siangtho i kikhelna le leitung i kikhelna pen ute naute i telkhiat loh ding tua gen nuam masa hang. A diakdiak ei pen dia cih sam ah bang ei Asia te kipan Zomite pen hih society tawh khangkhia lo ta i ciang a, a sawtsawtnate i lungtang kisaina i lungsim pen tuate tung tu kha thei ai. Pasian in kei bang hong ci muh cih sangah mite in kei bang hong ci muh pen khat veivei kiultung zakzak thei ai. Ahi hangin ah tuni-in ah hih i gen nop kikhelna taktak hi leh pen Lai Siangtho dan kikhelna tuni-in a thakin ah i theih za zongin deng khat vei kiphawksak kik nuam hang. Amen. Tua hi ciangah Pasian in bang ci ta, Samuel masa lian 16-na sungah, ken no leitung mite muh bangin ka mu kei hi. No leitung mite kei leh note in a puatham a kilang teng bang na mu uh a, Pasian in ahih leh lungsim a en hi. Halleluiah. Tua hi ciang hih takah Lai Siangtho dan kikhelna pen bang tawh kipan hiam cih leh heart transformation tawh kipan hi. Ahi hang tua ciang bek tawh kikhawl lo. A sunglam kikhelna mate, hih i lungtang lungsim kikhelna tawh kipan in ah, ahi hang tua a sunglam kikhelna tawh hong khawl in ah a pualam hong lawh, tua pen Lai Siangtho dan kikhelna hi. Ahi zongin ah deih cih mah bangin i telkhial lo ding a, tua a pualam kikhel khempeuh pen a sunglam kikhel hi lo hi. Leitungah mate, misiam mipil tampi takte tua len a kineih thei. Tua hi ciang Lai Siangtho dan le Lai Siangtho dan lo kikhelna pen, hih leitung dan kikhelna pen khat lam pan gen ni ci leng, kineih siamte in ah amau kineih ding tua character khat a kineih dan ciang hi lel hi. I khon bangci le hih i gamtatna hi lo a mate, i behavior, i action teng ciang khelna ziau, ukna pak ziau hi in ah transformation hi lo hi. Ahi zongin ah hih gospel ahih kei leh Lai Siangtho tungtawn in kikhelna ahih leh bel gospel pen a foundation hi. Jesu Khazih lungdamna thu a foundation hi in ah, tua tung panin ah hong kikhel toto hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih kikhelna nam nih tua gen masa nuam zaw hang. Tua mah bangin ah hih khan, kha lamah mate, kha lamah picin nadingin ah, kha lamah picinna, kha lam picinna ah khanto nadingin ah kikhel toto na i cih mah bangin ah, tuni ah hih kha lam picinna tua gen ni in ah, kha lam picinna i cih teh i definition zong kibang lo thei hi mate. Dia i cih mah bang kha picingte pen en a tamzaw mate, Kha Siangtho kha gah teng a nei zo teng tua zong hi mah e. Lamna dianna sung mate, kam tuam pau ei zong tuate zong kha mitna, kha lam picinna ci a zong om. Tuate hi lo a ci kha ei zong in ah tuni in ah i kei gen nop kha lam picinna bang hiam cih leh, tua i gen nadingin ah ei thu-um mite nuntakna ah hotkhiatna dawl thum om hi. Hotkhiatna dawl thum ahih kei leh a Mang lai in ci lehang three stage of salvation ci in ah, i hotkhiatna pen ei khatna bang level tawh kipan hiam cih leh justification, diktatna. Diktatna. Hih takah diktatna pen hi leh mihingte i sep theih bangmah om lo. I sepnate zong bangmah kizang thei lo, bangmah kimang lo. Hehpihna hangin upna tawh gupna kingah. Ei na, tua pen diktatna, hotkhiatna i ngahna, i pianthakna. Hih takah diktatna ngah nadingin mate, ei gamtatna hoihnate khat zong kizang thei lo. Jesu Khrist sepsa khempeuh ei tang ding hi ci-a upna sanna ziau bek tawh tuni in ah hih justification, diktatna kingah hi. Amen. Tua hi ciangin ah hih takah level 1 mate, dawl khatna ah tuni in ah i vekin hih dawl khatna pen a tung kim ding ci uh hang. Tuni in ah hih dawl khatna i tun kei leh bel tuni ah i gen nop thu pen na ngah ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh dia i cih mah bangin ah hih kha lam picinna ahih kei leh kikhel totona pen maw, gospel pen a foundation i ci a, tua gospel na ngahna ahih kei leh nang dia i cih dan a na hanciam sawm leh tua pen hih leitung dan kikhelna ciang bek hong hi ding a, Lai Siangtho dan kikhelna hong hi lo ding hi. Tua ciangin ah a dawl nihna ah sanctification, ahih kei leh siangthona. Note pen a siangtho dingin Pasian hong saptuam, sehtuamte hi uh te a ci mate. Ei pen piangthak a gum ngah a mate, hehpihna tawh gum ngah a piangthak a ut bang a nungta ding, duh teng ne, ei na, ut teng mala ziau gawp ding a nungta ding a hong kisam hi lo. Ei pen pianthak khit teh tua Jesu Khazih sutna lamah a khangto ding a mate hong kisam. Tua hi ciang hih siangthona a dawl nihna pen khat lam pan ci lehang Jesu tawh kisut semsemna hi. Amen. Hih takah diktatna pen Pasian in hong sepsak vive hi in ah, ahi zongin ah hih siangthona dawl nihna leuleu ciang pen ei lam pan sep ding hong om ta. Amen. Ahi hang tua i sepna pen gupna ngah nading hi lo. Tua hi ciang a James in a cih mate, gamtatna om lo upna na si hi cih pen hih takah level a ding hi ve. Amen. Tua gamtatna om lo upna a si hi cih pen justification, diktatna ngah nading a a gen hi lo in ah, diktatna a ngah khin teh a khanto nading vua gamtatna om lo upna a si hi, siangtho nading a gen Lai Siangtho kammal hi. Amen. Dina i sim mate Efesa lian leu ciang a, Efesa lian 2 a neu 8 leu ciang a, gamtatna hang hi lo, upna hang. Amen. Tua pen hi leh dawl khatna hi. Hih dawl nihna leuleu ciang a pen ei lam pan sep ding om, Pasian lam pan hong om, tua tegel pen hong tonkhawm hi ta. One way hi lo, two way hi ta. Amen. Tung lam pan hong pai, tua mah bang ei lam pan hong sep ding om, tua pen dawl nihna, siangthona level hi. Tuni i gen nop pen tua level hi. Halleluiah. Tuni a ei CZCC pen mate a thu tawh nungta a kalsuan in a picingte hi manin ah tuni i thu i gen ding pen a bangte hiam, kuate hiam khat ci dan le mate, amah naupangte khawng ahi zong mate, a kum tawm lai a picing nai lote khawng pen phat duldul ding khawng ut in ah, aw ka bawi tua ci nak siam lo, a siam pen a pil pen ci phat kei. Amau tua le nuamsa lungkim ei ve. A hiang a picing zaw deuhte tua bang phat leng zuau ta kei khawng ci lak deuh ve. Bang hang, thuman le thuman lo thei tai ve. Khen thei tai ve. A picing zawk semsem mate, sangkahte bang hi leh hong sang semsem le mate, doctorate khawng bang hong sin ute pen kihilh nawn lo in ah, a man lohna, a dik lohna, a hoih lohna bangteng kisam hiam ci a, a tua a kankhia ding, a tua teng a mawhna a zongkhia ding mite a ding a sum tampi pia kah hi leng ngel hi ve. Ka cihte tua thupi lo ci lo maw? Ka cihnopna ah picing lo tai ciang a kiphatphat peuh tawh mate, hi nawn lo zaw in ah bang kisam, bang teng a khangto theihna ding tua lam hi ta hi. Tua hi ciah tuni i gen nop zong ei pen a picing vive hi ta hi manin ah thangah valvang nading zong om khol lo thei maw? In ah i cihnopna ah i khanto semsem nading in ah tua thu a gen nuam hang. Amen. In ah tua hi ciah hi takah siangthona mate hi dia dawng nihna i gente khat lam pan tua siangthona pen bang hiam cih leh Jesu tawh kisutna hi. Jesu tawh kisutna ah khantoh semsemna, ahih kei leh Jesu tawh kisutna khantoh hi dia kikhel tohtohna hi. Tua Jesu tawh kisutna pen khat lam pan gen leuleu le hang bang hiam cih leh kha lam picinna hong hi kik leuleu hi. Amen. Kha picinna cih pen Jesu tawh kisutna hi. Tuni in ah i lamna, i dianna tuate khempeuh zong hi mah hi. Tuate pen i outward expression hi lel in ah, ahi hangin ah tuni in ah kha lam picinna cih pen Jesu tawh kisutna ah a khangto semsem ding kisamte hi. Halleluiah. Tua Jesu tawh kisutna khantona pen khat lam pan keng kik leuleu hang Jesu nungzui suahna hi. Amen. Mi khempeuh keima nungzui suaksa cih pen amah tawh kisut ding a hong kisamte. Halleluiah. Tua ciah siangthona, siangthona i gente. Next slide pai bang ni na. Okay. Lungdam e. Ina siangthona i gente Jesu tawh kisutna a gen hi hang a. Tua Jesu tawh kisutna leuleu pen khat lam pan ci le hang kha lam picinna mah hong hi kik hi. Halleluiah. Tua kha lam picinna leuleu pen Jesu nungzui suahna, amen. Nungzui suahna hong hi kik hi. Tua teng pen a ki-cycle tua hi, amen. Tua hi ciang a tuni in ah kha lam picinna i cihte Jesu tawh kisutna zong a gen kawm hi hang. Tua hi ciang a tuni in ah i gen nop pen tua kha lam picinna khanto nading in ah ei bangci kikhel toto ding. Hih kikhelna ahih leh pen thakhat thu bek hi lo, a toto ding. Amen. Dena i gen diktatna ahih leh bel thakhat thu i up ni phet, i san ni phet a tua pen ei diktatna ah Pasian in hong ciamteh, hong sang. Tua pen ni khat thu, thakhat thu a piang hi. Ahi zongin hi tak a siangthona leuleu ciang ah ni khat thu tawh, kal khat thu, kum khat thu hi lo, tawntung i sih dong a mate tua tak a khang toto dingte hi hang. Tua khit teh a level thumna pen bang hiam cih leh glorification. Tua pen bel ni khat ni teh mate Pa kiangah i vek a tawntung manna om ding, tua ding hi. Ahi zongin ah hih siangthona pen ei khat lam pan gen kik lai le hang i Christian life, ei tapidawte nuntak zia ding nuntakna hi. Halleluiah. Tua hi ciangah hi takah tuni Pentecost ni hi. Kha Siangtho hong kibuak khin ta hi. Kha Siangtho mi khempeuh tungah a lunggulh a dangtak khempeuh tawh neih theih khuan, ngah theih khuan, kilawmtat khuan. Ena limitless taka mate zat theih khuan tua hamphatna mi kim tung tung ta hi. Bek tham lo in ah Topa Jesu in John 14 sung a genna ah tua Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh hi ci. Halleluiah. Tua takah vangliatna cih kammal pen bang hiam cih leh amau dynamite cihna, tua dynamite pen khat lam pan cih leh hih zawh nading tha tawh hong kidimsak ding hi cihna lam a na kawk hi. Halleluiah. Tua hi ciah tuni in ah i picin nading, i khanto nading, i kikhel nading khempeuh pen ei dena i gen leitung dang kikhel a pumpi ci le sa hanciam gawp kei hi masa lo zaw in ah tua sung lam pan khat a kipeipei khat pai tungtawn a a kikhel toto hi lo. Halleluiah. Amen. Tua hi ciah hi takah ei lam pan bekbek a sep ding ultungsak lo liang a, ahih kei leh tuate ultungsak lo liang leuleu le hang Pasian hong sepsaksate tungah i kingak kei khak leh tua pen leitung dang kikhelna ciang bek hong hi ding hi. Behavior modification. Tua hi ciah ei, hih a level nihna mi nih, mi nam nihte pen bang hiam cih leh i gen liang A pawlkhatte mate, hehpihna bek hi nawn lo hi, ei lam pan zong sep ding hi ci a, tua pen ultung lua liang in ah, ama lampang bek ultung lua liang in ciang Kha Siangtho a ding zong mun om nawn lo zah dong a, ama lam teng ultungsak. Pawlkhatte le lo pen, Kha Siangtho i hong sepsak ding hi ci-in ama lam pan a sep ding tan a sep sawm vet lo in ah, Kha Siangtho sep ding ngakngak tua lah hong hi lo leuleu mate. A nih a tonkhawm ding hi, halleluiah. Tua ciang a, hi takah ei bang ci bang a kikhel thei ding? Khrist tawh kisutna mate, kha lam picinna i khantoh ni le ei bang ci kikhel toto ding cih tua gen nuam hang. Efesa a lian 4 a neu 17 pan 24 sim ni in ah. Tu-in Topa min tawh limtakin note kiangah ka hong gen nop thu in, thu um lo dawi biate bangin gamta nawn kei un. Amaute thu ngaihsutte a kimang bangmah om lo a, a ngaihsutnate uh khuamial tawh kibang hi. Amaute lungsim khauhin bangmah thei het lo uh ahih manin Pasian hong piak nuntakna thei het lo uh hi. Amaute in maizum namel thei nawn lo uh a, siatna sung tungin a ut ut a kilawm lo pipi in gamta uh hi. Tua bang gamtatnate pen Khrist thu manin na theih khak uh hi lo hi. Ok, sim suak lai ni. Note in Khrist thu na zaksa uh hi a, ama nungzui na hih manun Jesu Khrist na theihsa uh ahi hi. Zuauna lungsim in a suksiat theihsa nidangin na nuntakna nei uh ahi. Na pianlui uh paikhia unla, na lungsim uh le na ngaihsutna uh tharsuahsak un. Amen. A siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kipawl na ngeina thak uh bangin na nungta un. Amen. Ina, Efesa laikhak pen sawltak Paul i laikhak a dangte tawh kibat lohna khat a bang hiam cih leh, gentehna Rom laikhak ahi zong, Korintu masa nihna hi ta leh, tua ciang hi na hi Colossae ahi zong, tua ciang hi Philippian te a kipan mate, tua laikhakte pen sawltak Paul in bang tungtawn a khak hiam cih leh, a tamzaw tua khua, ahih kei leh tua khua a pawlpi mate, pawlpite tungah buaina tua bulphuh deuh a laikhak vive hi. Ahi zongin ah hih sawltak Paul in ah hih Efesa laikhak lai lo ciangin ah tua banga mate buaina deuh, gentehna Korintute bang hi leh, Korintu masa bang hi leh, amau i buaipih Apollo le Paul pawl ci dan a mate kideidanna, tua ciang a lian, Korintu nihna bang hi leh hih nu le nupa le pa mate sexual immorality tawh kisai a kipan. Galati le lote cianga pen kamsang man lote hanga mate gospel lungdamna thu gupna ngah nadinga upna bek hi kei, ei gamtatna zong i sep zek kei leh, Jew-te i thukham pawlkhat zong i zuih deuh kei leh ci-a thuhilhna man lo, false teaching pawlkhat na om hi ciah, tuate taina le hiatna bulphuh a ci khawng hi na. A cihnopna hi takah hih Efesa le lo ciah tua banga buaina deuhte bulphuh a a at hi lo in ah, Efesa khua thu um mite kha lamah mate picin nading, Christian nuntak nading a hanthotna, a thapiakna lam na tamzaw hi. Hih Efesa a lian 1 pan 3na i simteh kha sungah i hamphatna, kha sungah i hihna, i identity thu pen sawltak Paul in a lim gen hi. Dia i simsa mate, hehpihna hang gupna kingah hi cihte a kipan tua thu, kha lam pan ci dia i cih mate diktatna thu, justification thu, a lian 1 pan 3na na lim gen hi. Ahi zongin ah hih tua i sim a lian 4na pan a lian 6na kikal sungah pen Christian life ding tawh kisai, ei thu um mite hih leitungah bangci nuntak kalsuan ding cih tua thu na lim gen hi. Tua ciah tua i simna zong tua kipatna lian hi. Amen. Tua ciah hi takah khatna, kha lam picinna i khantoh, kha lam picinna mate i khantoh nadingin ah kikhel tohtona. Tua i kikhel theih nadingin ah khatna bang hiam cih leh, i ngeina lui, ahih kei leh i pian lui, i nun lui paikhia ding, suahkhia ding. Amen. I piangthakte pen i kha sihna pan hing kik hi, nuntak tawntungna ngah hi. Tua pen kikhel pah hi. Ahi hang hi i pumpi pen bel kikhel pah lo hi ei na. I zongsatna hoih lote zong kikhel pah lo hi. Tua khempeuh pen bang tungtawn pan kikhelkhel ding hiam cih leh, khatna ah i ngeina lui, i pian lui, nun lui suahkhiat ding. Tua hi ciangah tuni-in ah ei bang ngeina tawh nungta, halleluiah. Nang bang ngeina in hong zo, nang bang ngeina in hong hawl, tua thupi hi. I zo ngeinate in hong hawl maw? Tuhun a khantohna ngeina in hong hawl maw? Bang ngeina in hong hawl hiam? Bang ngeina in hong zo hiam? Ei na, tua thupi hi. Tuni-in ah ei bang ngeina kizosak hiam? Tuni-in ah Pasian tate ei teltuam Jesu Khazih hangin ah mate, hih hamphatna hotkhiatna a ngah tate pen ute naute, ut banga gamta ding a cih sam a bang, ut banga gamta ding a hong kisam hi lo. Ngeina a nei e. Halleluiah. Ngeina neite hi hang. Tua ngeina pen tuni-in ah hih leitung i bawltawm ngeina hi lo in ah mate, tuhun bang leh pop culture cih mah mate, a tuamtuam culture tuamtuam hong om hi. Tua khempeuhte hi lo zaw in ah tuni-in ah ei hih i ngeina a thak, ngeina thak hong kipia hi. Tua hi ciang tua ngeina thak i neih theih nadingin ah i ngeina lui sihsak kul hi. Halleluiah. Tua ngeina thak si lopi a ngeina thak i thun sawm, i silh sawm leh piang lo ding hi. Bang hang? Tua ding mun om lo hi ve. Tua hi ciang i ngeina lui, i pian lui, nun lui pen sihsak ding hi. Tua pian lui, nun lui pen bang hiam cih leh mawhna in a suksiat cipsa, ngaihsutna lungsim puakzia tungtawn pana hong paikhia nuntak kalsuan ziate sihsakna hi. Dena i simsa 17 pan na gen suk hi, leitung mite kalsuan. Bek tham lo in ah, tua ciangin ah Rom sungah zong na gen lai hi, hih leitung mite i dan maw. Tua ciang hih takah pian lui, ngeina luite paikhia lopi a mate, i mi thak ngeina tawh i kidim sawm leh cikmah hunin piang ngei lo ding hi. Bang hang hiam? I ngeina thak a ding mun om lo ding ve. Ei na. Tua ciang hih i leitung pumpi ci le sa deihna tawh i kidim lai siah i mi thak ngeina in mun ngah lo ding hi. Ei hang hih takah i tel ding khat ah, hih pen ni khat thu hong piang lo ding hi. Zan khat thu, kum khat thu hi lo hi. Khatveite zo kha ni, khatveite kia kha ni. Ahi toto ding hi, kah le a bang hi. Mate khatveite pai phei zel ding, khatveite kahto zel ding. Ahi zongin ah a thupi pen, tuni i gen nop pen, hih takah i ngeina lui teng, i pian lui teng i sihsak ding. Khatna. Nihna ah, a lian 24-na bang ci ta? Na ngeina thak uh na silh un. Tua hi ciang hih tak kha lam picinna i khantoh nading, i kikhel theih nadingin, i kikhel toto nadingin a nihna bang hiam cih leh, i ngeina thak, i ngeina thak silh ding. Ahih kei leh Khrist Jesu lim le mel tungtawn a kibawl tua ngeina i silh ding. Tua hi ciang hih ngeina thupi hi, mate dia ci mah bangin ah, ngeina lui tawh ei nungta ta in a hiang a, a ngeina thak dan a i ci le sa tawh i hanciam kei leh tua pen piang thei lo ding hi. Tua hi ciang hih takah ngeina lui suahkhiat ding khatna. Ahi hang tua ngeina lui suahkhiat ciang bek tawh om leuleu le hang, kihawm khiukheu dei ciang a leitung in ei zong mawhna in ci le sa deihna in nang hong dim nuam a, na hong kitattat dei ve. Tua hi ciang a i ngeina luite suahkhiat ding man mah ei, paihkhiat ding man mah ei. Tua ciang bek tawh khawl lo in ah i ngeina thak tawh din kik ding. Tua hi ciang hih leitung i zongsan hoih lo kikhel dan ding gen leh Lai Siangtho i zongsan hoih lo kikhel dan ding pen a kilamdanna tua hi. Leitung in ahih leh pen bel mate, empty yourself, mate nangmah mah kihawmsak ding cih dan a mate, hih i ngaihsutnate hawmsak ding cih lam gen hi. Ahi zongin Lai Siangtho in hawm ding ci lo in ah laih ding ci hi. A lui pen a thak tawh laih ding. Halleluiah. Tua pen a kilamdanna hi. Tua leh a thumna, bangci banga i ngeina luite suahkhia thei ding a, ahih kei leh suahkhia zo ding a, bangci banga i ngeina thakte en silh thei ding, ahih kei leh tuate bangin nungta thei ding i hi hiam? A lian, dia i sim mate a neu 23-na ah bang na ci hiam cih leh, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un. Halleluiah. Na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un. Tua hi ziau ve ute naute. Tua pen nisim hun sima tua tawh i kidip ding thupi hi. Dia ci dia i thaksuaksak nop kei leh maw, a lui teng in hong zo nuam, i leitung ci le sa deihna, i pumpi deihna hong zo nuam deihna amah hong kitattat dei ciangin I lungsim ngaihsutna thaksuak sa le. Hih takah mate, Lai Siangtho i lungsim ngaihsutna cih pen hih tua i leitung i gen a psychology te khong gen hih i khuak ngaihsutna hi lo in ah, i nuntakna bulpi a hawlpi tua lungtang kisai lungsim pan hong paikhia hi tua gen nopna. Amen. Tua hi ciang na lungtang kisaina bang. Amen. Tua a thupi hi. Tua hi ciang Rom a lian 12na, a neu 2na sungah bang ci ta? Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Na lungsim uh kikhel un, Pasian kipuahphasak un. Tua hileh bangte in, ahih kei leh a hoihnate bang hi a, tua lian hi, a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsak ahi hiam? Tuhun teh a hoih cih pen, leitung i hoih cih le Lai Siangtho i hoih cih pen kibang lo hi. Leitung i thuman thutak cih le Lai Siangtho i thuman thutak cih kibang lo hi. Tuhun leitung i hoih a cih le pen bang, nang nop na sakna le tua a man, nang ut, nang i suahtakna, nang i hoihsak ahihna le tua pen nang right. Ina, tua a hoih hi. Ahi hang tua pen Lai Siangtho i gen hoihna hi lo hi. Tua hi ciang hi takah leitung mite gamtat bangin gamta kei un. Halleluiah. Do not be conformed by the pattern of this world. Tua hi leh hi takah the pattern of this world, hih leitung i dan i cih bang hi ding hiam? Leitung mite gamtat bang gamta kei un cih leh, tua leitung mite gamtat bang bang teng hi ding hiam? Nam tampi om ding hi mate. Sawltak Paul hun lai-in ahih leh dia i simsa Efesa 17na sung pan a gen hi. Amau lungsim puakziate bangci ta kihuai in a kimang bang om lo hi. Hih Rom a lian 1na sung sim le hang zong tua hun lai-in ah leitung mite i dante na gen hi. Tun ei hun ah leh leitung i dan bang teng hi ding hiam? Tuate lakah nam tampi tel bang hiam cih khatna ah feeling orientated. Kei nopsak ei leh, kei nopsak ei nak leh, kei suahtakna ei nak leh, kei hoihsak ei nak leh, tua pen a man hi, kei right hi, hi na. I duangzetna mate, i khansa cet tawh a kalsuan nungta leitung dan hi. Tua ciang a nihna a bang hi lai? Desire dominated. Ei i pumpi lunggulhna dandan, nopsakna dandan tawh a kalsuan leitung dan hi. Kutte numei hi thei, kutte pasal hi thei. Pasal ka suah hang numei ka suah leh kei thu, kei right, tua pen leitung dan hi. Feeling orientated. Pum, i khansa cet ahih kei leh i duangzetna i hawl, tua i uk nuntakna. Pumpi cilsa deihna i uk nuntakna. Thumna bang hi lai? Kei, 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 kei mate. Hi, apologies. Tua hi leh, bangci leh ya Pasian om le om lo ci khawng hi tua debate na khawng mate ei Christian sungah, a min nei mahmah khat pan bangci hiam cih leh tu laitaka leitung i ei thu um mite buaipih pen Pasian hi, Pasian thu mate theology hi kei in ah, meology hi ci a, meology ci a, mi mate, kei, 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 tua thu hi buaipih ci a maw. Mi, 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 theology hi lo in ah, meology. Kei, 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 kei thuneihna, kei nopsakna, kei suahtakna, kei deidan, kei hoihsak. Tua bek tawh a kidim, tua i luah, tua i uk nuntakna, tua pen leitung dan, tuhun a dan hi. Tua ciang bang hi lai? Ka hih nop khempeuh hih thei, kei right hi ven. Ute naute, tua pen i leitung dan hi. Bek tham lo tu laitak ei Christian te pen bang movement in hong zo mahmah hiam cih leh a diakdiak hih Christian te sungah tu amau progressive Christianity ci-in ah, tuate pen amau i bulphuh bel lam tampi om in ci-in ah, tuate lak khat bang hiam cih leh Lai Siangtho i gen bang cih sangin ei i nopsakna khat, ahih kei leh ei i deihna khat pen a proof ding, ahih kei leh mite in hong nek theih nading a Lai Siangtho kaihna, Lai Siangtho lakna tua hun hi. A Lai Siangtho in bang gen cih sangin ah ei i a tawh a kituak thei ding mate, ei a pen Lai Siangtho i dan sangin ei a pen a man nading a mate, a Lai Siangtho pen kaihgawp mang hun hi ta hi. Tua ciangah ei thu um mite le leitung dan a kibang lo, ute naute. Ei thu um mite le ciang bang Jesu Khazih i luah a dingte hiam? Ama i nuntakpih thute, ama i kalsuan zia tawh kalsuan dingte hiam? commandment tawh nungtate, tu ciang Christ dominated, Jesu Khazih luah a ukte, principle living mate, thu tawh a kalsuan, thu tawh a nungta, tua thu bang hi ta, Pasian kammal thuman thutak tawh a nungta kalsuante. Ahi hang tu in ah tua Pasian kammal thuman thutak pen ei i thuman thutak a kituah ding a, a kaikai leitung kalsuan zia hun hi ta hi. Pasian thuman pen le ei i thuman pen kibang lo hi. Ahi hang tu hun teh kei thuman, kei i manna ahih kei leh kei i thuman pen Pasian thuman tawh a kituah nading a kaikai hun leitung hi ta hi. Tua hi ciangin ah ei thu um mite pen Pasian i kammal tungah tangtak a i dintan ding hun hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta loin i lungsim i puahphat thei a khat lam pan ci leng tuni in ah leitung dan le Lai Siangtho dan tawh i khentel thei ding thupi hi. Hia i gensa mah bangin ah kinaih mahmah, kibang mahmah napi in kigamla mahmah hi. Tu hun teh a diakdiak in ah tua ciang hih takah hih tua i Gen Z mate, tua hih Generation Z te, 96 khit a suakte tungah nga a khat in pen hih tua mate, nu le nu, pa le pa, ahih kei leh LGBTQ tua movement ah amau ki-identify a, nga a khat, mi nga a khat in pen tua mi amau ki-identify a. Bang dawimangpa'n pen ei ci se ding te, ya, nu le pate hun lai dan ei zong, ko hun lai ciangciang ci se ding mate. Tua hun lai a dawimangpa i zat letnette le tu hun a leitung a zawhna dia a zat a letnette pen kibang nawn lo hi. Tu hun te pen mate, nidang lai ai le bel mate, a kimu thei dan a mate hi, te a be muan ciang zong hi kha thei le te. Ahi zongin ah tu hun te tua sangin ah a level sang zaw, sunglam vive tawh vive ta hi. Tua hi ciang tuni in ah ei bang thu tawh nungta, bang thupiak tawh ei kalsuan. Hih takah leitung mite gamta bei gamtat thei lo ding a khatna thumanna kisam hi. Obedient. Obedient kisam hi. Daniel nuntakna i et teh Pasian in, ama i habit mate, ama i zongsal ahi det kei bang ahi ta. Ni khat in thum vei thu ngen in ah Jerusalem nga in ah, ahi hangin ah kumpi pan a thupiakna hong pai ta mate bang ci. Jerusalem lam nga a thu a ngen om le tuate pen kumpi niangkai khuasaw kikhia ding hi in ah tua thupiak. Tu hun bang hi leh mandate hi mawk hi ve. Mandate, ahih kei leh mate thupiakna kumpi lam pan hong pai. Ahi zongin ah Daniel i, aman Daniel pen amah bang tungtawn a nungta, bang thu tawh nungta, bang in amah hawl cih pen aman thei hi. Halleluiah. Tua hi ciangah a pai thu pen amah le amah lo man khen thei hi. A zak thu, amah thu a kigen thu pen amah, amah le amah lo khen thei, bang hang, amah thu tawh nungta hi. Amah a hawl, a nuntakna a uk a hawl pen amah i feeling hi lo hi. Amah i nopsak pumpi nopna hi lo hi. Lai Siangtho kammal a biak Yahweh Pasian i thupiak tawh amah kalsuan hi. Halleluiah. Tua hi ciang tuni a i nuntakna ei bangin hong hawl a, leitung i cih dandan a ei pai maw, leitung i cih bangbangin ei pai maw, bang lamah hong hawl hiam? Tuni in ah hih takah mate i lungsim ngaihsutna i thaksuaksak nadingin ah tuni in ah hih takah leitung mihingte gamtat bang tua hiam khat a gen nuam hiam? Hi in ah tu mah kum 6, 2016 lai hi ngel in cin ah hih US bawlung, numei bawlung team te ah mate khat hi a defender khat hi ngel in cin ah Jahlani Hinkle hi in ah amah pen tua hih US National Women's Soccer Team ah a kitel ma le zui sin ah a kitel ma deuh khat a a piang thu khat hi in ah aman tua laitakin ah social media bang post hiam cih leh hih tak zong sim thei in ah tu mah kum 2000 lai in ah Lai Siangtho sung a ki-at Pasian kammal pen tuni dongin man lai hi, dik lai hi, tak lai hi ci pen ka um hi ci. Bang hang hiam cih leh tua laitakin ah amau hih tua hi tun zong bel hi lai in ah mate tua hih US numei bawlung team te bek lo mate a dam zaw hih bawlung te mah hi leh tua hih i Pride movement mate tua LGBTQ tawh kisai a tua hih nu le nu pa le pa tua movement pen amau a support a push ahih ciangin ah tua gam a ding a mate tang media tua le USA a pa ding khempeuh tua pen a support kul e. a sap phawk kul hi ta. A puante a silh kul a, tua a cih bangmah man kul hi ta. Ahi zongin ah hih nu in pen tua thu a kipiakte aman thu ni thum thu ka ngen ci. Tua thu ka nget khit teh aman bang ci hiam cih leh, hih puan silh loh dingin ah ka kizo hi. A mite a muhdah hi keng ci a. Tua nu le nu, pa le pa, tua kalsuante a muhdah hi lo. Ahi hang a thu hi. A thu le kei ka nuntakpih Pasian kammal kituak lo hi manin ah, tua Pasian kammal a lengah thu pen ken mang zo lo ding hi. Tua hi manin ah hih US Circle Women Team ah hong kitel kei a, hong kiphiuh le zong kiphiuh hen, ken ka Pasian kammal cih nuntakpih zo ning, mang zo ning ci a man khen sa. A tua liante social media pan mainstream media te in ah gensia ci tam gensia hi. Amah i pawlpite mah man zong gensia hi. I cih nop le ute na, tunin ka gen nop le hih nu le pa le pate thu hi masa kei zaw in ah. A cih nop le tua bang tu laitakin ah a diakdiak ei Zomi sungah tua thu khong pen tam kibuaipih nai lo. Ahi hangin ah ni khat ni teh hih thute pen hong limsuk khang mahmah ding hi. Tua hi ciangin ah hi tak a gen lo pen, aman in ah a nuntakpih thute hi. Amah bang thu tung panin nungta hiam? Tua hi ciangah leitung panin a mite, leitung i cih bangbang, leitung i gen bangbang pen mangpah vaivai lo in ah, aman a nuntakpih thu, khat lam pan cih leh belief system, ahih kei leh ei nuntakpih, i uppih thu, aman tua thu tungtawn in ah netkak a, kituak maw kituak lo cih aman a khentel hi. Tuni-in ah i nuntakpih thu ahih kei leh, dia cih mah pai mate, i ngeina thak thu i theih kei a, tua i deihna bang hi a, bang hi lo hi a cih i khentel theih kei leh ute naute, i theih loh kalin Daniel hun lai-a tua milim mai-a a kut a kun ngeungeute dan khong kibang kha thei ziau ding hi. I theih loh kalin maw? Tua hi ciang tuni-in ah ei bang thu tungtawn nungta hiam? Bang principle tawh nungta, bang thupiak tawh nungta i hiam cih tua a thakin a kiphawksak nuam hang. Tua hi ciang hi takah tua khempeuh pen bangin thuman thutak i khentel thei le bang kisam hiam cih a dia i simsa, i lungsim puakzia, i ngaihsutna, i thaksuaksak det ding kisam hi. I lungsim puakzia i laih det ding kisam hi. Tua i laih det kei le maw, i ngeina lui lungsim in, hih leitung cilesa deihna lungsim in hong zong nuam in ah amah a tawntung in ah kiging den hi. Tua hi ciangin ah nang tuni-in ah na lungsim bang tawh kidimsak, i lungsim en bang tawh vak i hi hiam? Amen. Tua lungsim thaksuahsakna pen bangzah ta thupi hiam cih leh, Paunak in bang ci ta, na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Halleluiah. Hih takah guard your heart with diligence ci leh, tua diligence lian pen a Hebrew bang gen hiam cih leh, aman hih i lungsim pen kepbitna tua thongkia te lak pan a mate, a muh liante pen tua bang ci a confirm pen bang kici ta, tua khuamiak a, khuavak zong mu thei lo mate, ahi bit sungah kikilh cip a, kikhum cip om hi ven maw? Tuate dan a kembit in ci hi ven. Bang hang? I lungsim pen bang ci ta Jeremiah in, na khempeuh lakah lungsim a khemhat pen hi. Tua lungsim khemhat pen i thaksuaksak nading ah i kembit kul mawk e. Tua kembit kei lehang leitung in, mawhna in, i ngeina lui in a zo nuam dingin amah kipeng den hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih i lungsim i thaksuaksak nading ah en i lungsim bang tawh vak, bang tawh kidimsak, tua thupi hi. Lungsim thaksuaksak ding ci-in ah Lai Siangtho sim ngei kei leng cik mun in thaksuak ngei lo ding hi. Lungsim thaksuaksak dingin ah tuni-in ah i sep ding cih pen tuate pawl hong hi ta hi. Amen. I sep ding cih pen tuate pawl hong hi ta hi. Tua ahih manin ah hih takah pen Kha Siangtho sep ding i ut a mate, Kha Siangtho i khel ding i ut leh zong ei lam panin ah mate, ama sep theih nading ah ama Kha Siangtho pen Parakletos mate, huhpa Kha Siangtho hi in ah, a na hong sepsak pa hi lo e. Tua hi ciang tuni-in tua hong huh ding pa pen ei i dangtakna zah, ei i lunggulhna zah, ei i kikhel nopna zah, ei i suahtak nopna zah, zah tungtawn bekin ah aman hong na hong sem ding hi. Nang ut loh pen a na hong sem lo ding hi. Bang hang? Amah pen huhpa hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei hih takah i ngeina luite paikhia, i ngeina luite sik, tua kikal ah i hih zawh nadingin ah i lungsim thaksuaksak ni. I lungsim bang tawh kidimsak i hiam? I ngaihsutna bang tawh kidimsak i hiam? Tua ahih manin ah hih takah ngaihsutna thak suaksak un a cihna hih takah bang gen nuam i hiam cih leh, Lai Siangtho i thak suaksak dan a dia cih leitung i thak suaksak dan tawh khat gen nuam a. Leitung in bel mate mindfulness cih na, tua biakna dangdangte zong a zat mahmah mate meditation, kuamah tawh kisawh kha lo ding, ei kia om a mate meditate takah om i hi hiam ding, lungsim hawmsak ding cih tawh pen leitung i dan renew mind, lungsim thak suaksakna hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho i lungsim thak suaksakna pen hawmsakna na hi lo na mate, laihna, replace laihna hi. I ngaihsutna lui khempeuh pen a thak tawh laih ding. Tua hi ciang hih takah thak suaksakna hih takah renew a cih pen remodel le renovate tua kiang ni gen kak hi. Leitung i dan hi leh pen bel remodel ciang hi ziau hi. Remodel cihte bang hi ta, inn khawng remodel le hang a puah tham a kimu teng pen puah pha ziau hi na, muh theih teng ciang laih ziau. Ahi zongin ah renovate ciang a bang tung hiam cih leh tua a sungkua khempeuh lakhia in ah a thak tawh thun. Lai Siangtho in renew mah, Lai Siangtho in lungsim thak suaksak a cihte remodel ding ziau hi lo in ah renovate, a sunga mate a kua, a sungkua teng lakhia ding in ah a thak tawh laih ding, tua lungsim thak suaksakna hong gen hi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah tuni in ah hih takah i lungsim i thak suaksak theih nadingin ah khatna ah Khrist lungsim puakzia tawh i thak suaksak ding tua thupi hi. Khrist lungsim puakzia bang hiam i cih teh, Efesa a lian 2 a neu 5 pan sim suk leng tua sungah Jesu Khazih i kiniamkhiat dan a lungsim puakzia te na gen suk hi. Tua hi ciangin ah hih takah dia i gen, i kikhel theih nadingin ah tuni in ah a sunglam teng kikhel lopi a, a puatham ci le sa hanciam kei a i kikhel sawm le pen tua pen ahi khawm khat ciang bel kikhel mah inteh, ahi a Lai Siangtho dan kikhelna hi lo in ah leitung dan kikhelna hi ciang tua pen khat lam pan ci le acting ciang hi lel hi, behavior, controlling behavior ciang mate. Hi na khat lam pan ci leng kineih siamte kineih dan ciang hi lel hi. Ahi zongin ah hih takah lungsim thak suaksakna tungtawn a kikhelna pen hi leh tua pen transformation hong hi ta hi. Ahi hang tua pen ni khat thu hi lo hi, kal khat thu hi lo hi, kum khat thu hi lo hi. I nuntak sung tawntung tua pen a khang toto ding hi. Tua hi ciang hih takah i lungsim thak suaksak ding, tua leh tua lungsim thak suaksakna bang tawh thak suaksak ding, khatna ah Khrist lungsim puakzia tawh na lungsim uh kidimsak un. Halleluiah. Khrist lungsim puakzia i tel dingin ah Khrist i hong piak a thu kammalte i study ding, i sinsin ding, ei mahmah in hun i lak ding tua thupi. Tuate pawl hi ci le sa lam pan i hanciam ding kisam ahi na. Tua hi ciang hih takah tu hunte a kammal a kizang mahmah pen bang hi ta, Khrist dan gamtatna mate, Christ-like character, Khrist dan, Jesu dan mate, Jesu le bang a ci diam cih tua dan pen ei thu-um mite sung i zat mahmah, i kithengthiakna khat kammal hi. Ahi zongin a Jesu dan nuntak zia, kampau muhpau zia, i zong a lungnem zia i nop, i neih nop leh a Jesu i dan lungsim puakzia kisam masa hi ve. Amen. Jesu i puakzia lungsim om lopi a, a Jesu i dan teng i neih sawm le maw, tua pen ci le sa hanciamna ciang bek hong hi ding a, tua in sawtpi hong khawm lo ding hi. A Jesu dan, Christ-like character, a Jesu dan nunnemna, lungsim puakzia, nunnemnate i neih theih dingin ama i lungsim puakzia tawh i kidim masak ding thupi hi. Halleluiah. Tua pen khatna i lungsim thak suaksakna ah tua Khrist lungsim tawh thak suaksak ding. Nihna ah vantunga om thute tawh na lungsim uh kidimsak un. Kolosse a lian 3 a neu 1 pan 3 ah bang ci ta, note pen Khrist tawh a thokik khinte na hi uh hi. Note pen Khrist tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklama kumpi tokhom tungah Khrist a tutna mun vantung thute ngaihsut in nei un. Tuni-in ah eite ngaihsut bang khawng hi ka mate na tu lai ta. I lungsim ngaihsutna i dana TV bang kilak thei le mate bang teng hong leng ziahziah tam. I Lai Siangtho in i lungsim thak suaksak thei dingin ah vantunga thu, vantunga thute tawh na lungsim ngaihsutna kidimsak un. Note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. Halleluiah. Philippi a lian 4 neu 8 ah bang ci. Sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gen nop thu in, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Tuni-in ah i lungsim i thaksuaksakna, hih leitung i dan a meditation bawl a, i lungsim hawmsak kei a, tua bangin ah thaksuaksak ding hi lo in ah, a lui khempeuh paikhia mate. Tuni-in ah Jesu in i puakzia lungsim tawh dimsak a, hih tunglam nate cih pen khat lam pan ci-in ah hih takah dia i gen teng mate. A man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute. Tuni-in ah i et thute a pahtakhuai hiam? I zakzak late, i zakzak kammalte, tuate hih takah Lai Siangtho i gen tawh kituak hiam? Tuni-in ah tua banga mate, nisim i nuntakna ah, tua ciang hih takah i lungsim a thaksuak theih nadingin ah, khatna ah input thupi hi. Hong tumsuk tua thupi hi. Lungsim thaksuaksak nop leh hong tumsukte pen, ute naute, dia hih takah a thak a man a cih tuate tawh kituak ding thupi hi. Lai Siangtho sim ngei lo ahih kei leh mate, hih Pasian thu tawh a kituak thute, late, tuate tawh dim lopi-a i lungsim i thaksuaksak sawm leh tua pen ciamnuih hun piang ngei lo ding hi. Tua hi ciangah i ngaihsutna a man theih nading i lungsim pen i Pasian kammal tawh i thaksuaksak tua thupi hi. Tua hi ciangah gamtatna man lo pen bang pan hong pai hiam cih leh lungsim puakzia man lo pan hong pai hi. Tua ciang i lungsim, i lungtang kisaina, i lungsim ngaihsutna pen a center pen ahi ve. Halleluiah. Tua ciang Lai Siangtho zong bang ci ta, leitung mite gamtat in bang gamta kei un la, na lungsim uh thaksuaksak un. Halleluiah. I lungsim i thaksuaksakna zahzah, i lungsim Pasian kammal tawh i kidimsakna zahzah tungtawn in ah hih a pualam teng hong lawh ding hi. I kha bel kikhel mai, piangthak ta mai. Tua i kha le i ciasa gamtatna kikal ah palai a sem pen tuni-in ah i lungsim ngaihsutna en bang tawh kidimsak, en bang thute en in, bangte en in, bang thute simsim. Tua i lungsim puakzia, i lungsim ngaihsutna pen a palai na hi gige hi. Amen. Tua ciang hih takah i tawp nadingin ah tua i gen khempeuh pen khat lam pan ci lehang, siangthona in ah, tua siangthona pen Jesu tawh kisutna hi. Kha lam picinna zong hi. Tua kha lam picinna pen Jesu nungzuihna zong hi. Tua Jesu nungzuihna, hih teng li khempeuh pen a tawpna bang hiam cih leh i mithak ngeina hi. Halleluiah. Kha mitna, kha lam picinna i cihte pen, ute naute, i hihna hi. I hihna hi, na hihna hi. Halleluiah. En i hihna dan a theih lo in ah, i hihna dan a tuat lo in ah, i lakkhiat zawh ciang bekah ei pen kha mi kisa kha hi. No, tua pen hi lo hi. Na hihna hi. Na hihna pen bang hun teh hong kilangkhia ding hiam cih leh, na lungsim ngaihsutna Lai Siangtho in na thaksuaksak cih mah bang, nang bang tungtawn na thaksuaksak, tua na thaksuaksakna zahzah in ah hong kilangkhia ding hi. En pen i hihna dan a kituat lo kha in ah, i lakkhiatsak zawh teh en ah, i sepkhiat zawh ciangah ei pen a kha mi pan, ahih kei leh a picing pan, ahih kei leh bangci leh a kha sung mate a khangto pan kisa kha. Tua khempeuh pen i hihna hi. Halleluiah. I hihna hi. Kha mitnate i hihna hi. Kha lam picinnate i hihna hi. Jesu nungzui suahnate i hihna hi. Jesu tawh kisunnate zong i hihna hi a, tua i hihna khempeuh pen bang hun ciang kilangkhia ding hiam cih leh, Jesu i nuntakpih thu, amah bang tungtawn nungta, bangin amah hawl cih tua thute, tua kammalte tungtawn nungta a, Pasian kammal le ama thupiakna le hih leitung i gente khentel a, leitung i cihna bangbang, leitung i hawlna bangbang pai lo a, Pasian kammal i gen, tua i nuntakpih thu, i belief system ahi ding kisam hi. Tua ahih kei leh maw, tu hun teh thuman a kici tam lo ta hi. Leitung in thuman a ci hong tam lo ta ding hi. Ei mahmah in zong ei a teh man a kisa hi. Halleluiah. Kha lam pan. Ahi zong tua a man khempeuh pen Lai Siangtho i thuman tawh i etkak thei ding tua thupi hi. Tua ahih kei leh i lungsim i ngaihsutna pen maw, leitung in, mawhna in, i nun lui, i pian lui in a zong nuam in amah piancil sua cih mah pen mate kipekpek den hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kha lam picinna i khantoh theih nadingin ah, i kikhel toto theih nadingin ah, tuni-in ah i lungsim thak suaksak ni. Tua lungsim thak suaksak ni ding ei lam pan i sep ding a, siangthona i gen mah ei lam pan sep ding kisam a, tuate pen bang hiam cih leh Jesu Khazih nuntakpih thu, ama i nuntakpih zia tunglamnate tawh i lungsim ngaihsutnate kidimsak ni. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih khalam picinna ahih kei leh Jesu tawh kisutna ah kalsuan a nuntakna pen mah hi. Rom a lian 12 a neu 1-na gen, a hingtang biakpiakna na hi ziau hi. Halleluiah. Tua en a hingtang biakpiakna cih ciangah mate, thuciam hun lai dan khawng a i pumpi mahmah kipia kei ding tua na hi masa lo hi. A Jesu i nuntakpih thu, ama i lungsim puak ziate nei a, ama i nuntakpih thil tawh nungta a kalsuan a, hih khalam picinna, siangthona, Jesu tawh kisutna, nungzui suahna, tua teng tawh nuntak a kikhel totona pen Pasian a lungkimsak a namtui a hingtang biakpiakna hi. Halleluiah. Tua khempeuh pen maw, na hihna hi. Na hihna hi. Halleluiah. Na hihna hi. Tua na hihna pen i tel kei le maw, en i lakkhiat zawh ciang, i sepkhiat zawh ciang bek ei ahi kisak a, no, tua lian hi dawimangpa nong khenna. Tuni a na gei-ate na lok phei inla, na lakkhiat zawh pah lo hang nang pen a kham khin hi teng a ci dih aw guai. Tua ciangah a kham hite pen khat veivei pau kha bakbak thei. Ahi hang tua pen na hihna hi lo hi. Tua i cihte kei bel tua dan mah hi thei lo, kei ut bangin kamte a ci hi zenzen lo. Ka cih nopna ute naute, i sunglam pana tua i hihna, i telna tungtawn a mate, i lungsim i thak suaksakna tungtawn tua khempeuh i nuntakna hong hawl ding ahi hi. Tua ahih manin hih tua i a puatham a kimu thei, a kilangkhia teng kikhelnate zong thupi mah hi. Ahi hang tua khempeuh pen a namtui a biakpiakna a hisak ding pen tua sunglam pana hong luangkhia kikhelna hi. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah nang le kei in ah i nuntakna ni khat thu in piang lo ding hi, zan khat thu in piang lo ding hi, a toto ding hi, tua in hun la hi, tua pen Kha Siangtho kikal ah Pasian tawh mate na nuntakna tua hong hi ziau hi. Tua ahih manin ah i picinna, khalam ah i picinna ding in ah tuni-in ah ci le sa lam pan hanciam kei kai kei hi zong hi masa lo. Pasian Topa Jesu in nuntakpih thu kammalte tunglam nate bang hi a, mate, hih leitung nate bang hi a, tua thu ei hong hawl thu, ei hong tawsawn bang tawh ei kinga tua cih tua kammal thu nungtate tuni-in ah khatvei a khempeuh thei ding mate, a thakin a Topa thupha pia hen. Tua i lungsim i thak suaksakna zah, tua i lungsim puakzia, Pasian kammal tawh i thak suaksakna ziahzah in ah i nuntakna pen kikhel a mah man ah toto ding hi.